anaknya. Apa ujar Rasulullah? "Addibu auladakum bi thalathati khisalin." Ajari anakmu dengan tiga perkara. Hubbu nabiyikum. Yang pertama, cinta kepada Nabi. Hubbu ahli baitihi, cinta kepada keluarga Nabi, habaib, syarifah, para ulama, para ustadz. Jangan sampai kita jauh dengan mereka, dekati mereka dengan wali-wali Allah, ziarah ke makam mereka, sehingga terbetik dan terbekas cahaya di dalam hatinya, cahaya cinta kepada wali-walinya Allah, yaitu keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik para habaib, ulama, dan yang lainnya. Mudahan kawa ding lah. Amin ya rabbal. Nah, yang terberat ini yaitu qiraatul Quran, membaca Quran. Jangan sampai kada dididik masalah Quran, karena tanggung jawab sebagai kuitannya. Maaf-maaflah kalau misalkan anak kada dilajari Quran. Ya Allah, itu habis harta sorang kena. Ulun ada dikisahkan oleh guru ulun, abahnya menteri tiga periode. Maka gaji menteri ini sebulan paling sedikit lawan tunjangan-tunjangannya itu 1 M. Tapi habisnya menteri tadi gara-gara sang anak 3 M kada kurang. Kenapa? Anaknya taumpat urang yang mengkonsumsi S2, sabu-sabu. Naudzubillah min. Itu ngeri banar. Sampai tiga periode, setiap bulan gajinya 1 M, dapat anaknya kena sabu-sabu, habis berataan. Nah, ini yang namanya kada berkah. Tapi anak yang berkah, walaupun mama abahnya miskin, tapi inya rajin belajar, rajin inya menuntut Quran, belajar ilmu agama, kemudian belajar masalah Quran. Nanti mama abahnya meninggal dunia, inya yang akan melajari ataupun inya yang akan mewariskan, mentransfer daripada bacaan Quran kepada mama abahnya. Alhamdulillah. Nah, makanya yang belum kawin lakasi kawin. Kalau pina isuk kiamat. Ya, kalau yang belum bisi anak, lakasi maulah, lakasi, lajui, capati, supaya lakas jadi. Tapi guru ai, jar ulun ni kada sing jadi-jadian. Kenapa? Caranya belajar lawan yang bisa. Ini ada jua urang ni saking lihainya nih, maulah anak tepacul ja selawar harau jadi hamil bininya. Wow, amazing. Luar biasa. Kemudian, apalagi yang penting bagi anak kita? Ni baakikah ding lah. Masya Allah. Al-walad murtahanun bi aqiqatihi. Setiap anak itu tergadai dengan akikahnya. Tudzbahu anhu, sembelihkan kambing. Nah, kalau lelakian berarti dua kambingnya. Nah, jadi tamu lah, ingatakan lah, jangan pina bore banar. Makanannya kambing aja, kada ingat sidin nukar intalu lawan ayam. Adakah ja intalu? Badiam tuan rumah nih, kada paham jua. Adakah intalu jar? Kenapa gerang pian yang tinggi darah kah? Hanya tinggi darah pian kada usah makan kambingnya. Intalu adakah? Supan tuan rumah, amunnya handak intalu ka kamar jar. Bawanya ke kamar, kunci sidin, tapuk jar sidin berapa kali, kam handak intalu jar sidin. Kam tahulah jar, baakikah ni gin aku butang. Ya Allah. Naudzubillah. Jadi jangan terlalu bore lah. Ini sudah dikisahkan nah, jangan sampai kejadian ini terjadi pulang. Kemudian wa tukhlaqu. Wa tukhlaqu artinya dipotong rambutnya. Nah, tadi kan secara simbolis sebuting ja ya kalau lah. Kalau ulun tatak berataan kena bayar menggunting pulang pian lawan ulun. Ya kalau digundul berataan kemudian ditimbang dengan perak kemudian disedekahkan. Tapi kada banyak pang lah, paling banyak jua paling 100 ribu, perak murah ya kalau. Amunnya lawan emas segramnya, nah, jadi sejuta jadinya. Kada apa-apa jua, yang penting maksudnya di situ pian basadakah, jangan sampai kada basadakah. Lihati Abah Guru Sekumpul, setiap bulan 5 juta kasan janda guru ini, 5 juta kasan syarifah ini, 5 juta kasan guru tuha ini, 5 juta kasan habib ini, 20 juta kasan pesantren Darussalam. La yanqus bis sadaqah bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Tidak berkurang gara-gara sadakah, bahkan bertambah, bertambah, bertambah. Wow, amazing. Ulun kada bisi duit ustaz ai, kayapa basadakahnya? Ada ja, at-tabassum liwajhi akhika sadakah, senyum lawan kawan sadakah jua. Ya kalau, Dil, jar Abdurrahman, aku handak basadakah lawan ikam, Dil ai. Mana duitnya, Man? Senyum. Sadakah jua. Mbah, ai jangan diremehkan sadakah senyum ni tahulah. Ini sudah awak hirang, kurus, karing, bajerawat, bakunat, latat, hidup ha pulang. Urangnya merangut tarus, jangan manusia, hantu di kuburan ja bukahan. Gara-gara inya aja. Nah, merangut terus, makanya kita senyum sadakah. Kemudian apa lagi yang penting bagi anak? Qiraatul Quran, membaca Quran, lajari jangan sampai, ya Allah, maka jadi imam. Urang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maling dikiyauddin. Ya Allah. Ah, bangat lagi. Al-Quran menjadi syafaat. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran karena Al-Quran itu menjadi syafaat hari kiamat. Ada yang sangat menarik lah kisah daripada Habib Fahri yang dari Kapuas. Dahulu jar sidin ada kisah di dalam kitab klasik bahwasanya ada seorang anak yang luar biasa. Maaf, maaf, mama abahnya dahulu kita kisahkan. Mamanya ini gawiannya di diskotik. Mungkin gawiannya di diskotik itu, apa namanya, menyurungi banyu. Maka di diskotik tulah rang banar, nah, segelas ngini ja nah harganya 50.000. Percayalah. Percaya kada? Kada tahu. Nah, malam ini kita ke situ kena. Nyaman tahu. Ya kalau kemudian betamu lawan abahnya, abahnya di bandar SS, bejual es. Cocok, singkat cerita, bakawinan. Sebulan langsung hamil. Setahun lain sidin. Ini esnya tahu lah berkah. Pian namunnya minum es sidin nih terang hati. Nah, apalagi ya kalau ini dibacakan sidin dalail. Ah, kada sia-sia nah, mulai dari Manarap sampai ke Kalayan B. Ah, ya kalau mempromosikan dulu lah, gratis kena pulang. Alhamdulillah. Ada jua jatahnya kan promosikan. Bujuran, sidin ini bejual es kada gampangan tahu lah. Kekanakan yang asalnya kada hafal Quran, minum es wadah sidin timbul hafal. Ya Allah, alhamdulillah. Ini ada jua. Nah, kena dulu lah kisah yang di diskotik tadi lah. Ya Allah, kada sing hafalan. Ini kita sampai jam 10 ampihan jar. Nya kayak itu kontraknya, Man, lah. Ya kalau, Man, kira-kira bujur, Man. Ini kena timbul tasalah ustad nah. 10 habihan kita lah. Kayak itu kah? Ya, kayak itu aja. Ini sama aja jar Habib Mustafa tuh, lawas setumat sama aja amplopnya. Tapi ulun kada mengharap amplop pang. No. Purunnya pian nyambat gitu. Senang ulun tahu lah. Semakin kandal semakin ikhlas kami tahu lah. Tapi kada rugi jua pian ni nah, bebuhannya yang bari maras kesian. Apalagi di higanya baju kuning teh. Wah, sampai kuning baju. Ya kalau ditukarkannya baju dapat pian pahala, ya kalau tukarkannya kupiah inya sembahyang dapat pahala. Apalagi buhan yang di dasar ahli salawat, setiap malam mahagai salawat aja, mahagai undangan aja. Tapihnya teh kurisaan banar. Nah, ditukarakannya itu, maka inya dapat pahala, pian yang membari dapat pahala. Nah, itu membari buhan pemaulid, apalagi membari ustadznya. Mengisahkan benar ya. Kada menyinggung pang. Al-aqil yakfi bil isyarat. Orang berakal itu cukup dengan isyaratnya paham sudah. Di kas mana tadi? Ah, diskotik. Ah, ini aduh, tak melenceng ke mana-mana nih. Ini Isra Mi'raj ini kita harus happy ya kalau luar biasa pang. Makanya kejadian Isra Mi'raj ini luar biasa. Wow, amazing. Pantas kita untuk berbahagia. Nah, Isra Mi'raj sudah, Abah Guru Sekumpul ada jua sudah, yang umumnya tentang akikah, tasmiyah ada jua sudah, lengkap banar nih. Biasanya ulun kalau ceramah tasmiyah sejam, akikah sejam, maulid sejam, kemudian haul Abah Guru, oh sejam. Ini haro toh 20 menit jadi ja. Sesuai dengan request tuan rumah. Tikas mana tadi? Diskotik. Singkat cerita, mereka ini karena begawi siang malam sampai tepacul baju lawan salawar, akhirnya hamil jua. Setelah itu bisi anak lalakian. Nah, kayak pian nih bisi anak lalakian. Kemudian seperti biasa setelah cuti bininya tadi kembali seperti biasa. Yang menggaduhnya ini nininya. Bulik jam 4.30 rupanya ngantuk berdua tadi tuh nah. As ada terak harau toh, diranjahnya terak harau toh, teraknya dapatnya hancur dapatnya. Kalah dapatnya terak karena imbah beranjah lawan kendaraannya, teraknya meranjah jembatan flyover. Jadi hancur berdua. Paham kah? Jadi tertawa. Akhirnya apa? Ya Allah, singkat cerita, kedua laki bini tadi kada pernah lalu sembahyang, kada pernah lalu mengaji. Gawian di diskotik, tahu ja pian lalu di diskotik. Bapak berzikir, adalah di diskotik afdalu zikri annahu ting ning ning ining ining ining. Adalah, kadida kalo lah. Buhannya ini kada tahu jua, lapah mengisahakan. Nah, akhirnya apa? Setiap malamnya nah, ditakuni Munkar Nakir, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Belajar kada pernah, mengaji kada pernah, datang wadah guru kada pernah, ke majelis taklim kada pernah. Akhirnya apa? Walaupun tukang talqin, guru di atas membocorkan rahasia kuburan. Ada gampangan, bukan rahasia negara lagi, rahasia kuburan. Fa idza ja'akal malakan muwakkalan bik wa bi amsalika min ummati sayyidina Muhammad. Sampaikan, wa qala laka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Apabila ada yang bertanya, "Siapa Tuhanmu?" Jawab, "Allah." Siapa nabimu? Muhammad. Siapa pemimpinmu? Jokowi. Siapa pemimpin kita? Hah? Prabowo. Nah, Al-Quran. Eh, sekalinya yang berdua laki bini tadi, maka mati teimbai, lenyak ha pulang keduanya. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Handak menyambat Allah, padahal bocor sudah, kawa sudahnya mendangar tuh, mendangar inya di kubur. Sekalinya handak menyambat Allah, kelu lisannya, berat lisannya, barat akhirnya, handak menyambat Allah. Ada jinet kah? Bangsat, jar Munkar Nakir, dipadahkannya unda bandar jinet, tapuk pukulinya. Nah, mencari jinet. Ya Allah, dipadahkannya Munkar Nakir bandar jinet, pukulinya. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Mobile Legend. Ya, ini main Mobile Legend terus gawian. Pukuli urang ai, naudzubillah min. Di sini, bro. Singkat cerita, dipukuli setiap hari kada kurang daripada 1000 cambukan. Singkat cerita, memasuki tahun ketiga, sakali dapat diskon 50%. Yang biasanya 1000 menjadi 500. Bingungnya. Wahai malaikat, kenapa pian asa berkurang mencambuk kami? Iya nih, pian dapat sale, dapat diskon. Cuma-cuma dari Ramayana atau Datu Mall, Duta Mall. Eh, sekalinya kenapa? Ulun, kami handak tahu. Tuh, anakmu. Ingatkah, waktu engkau, jar sidin, meninggal dunia, kalian meninggalkan anak jabang bayi yang sekarang umurnya sudah berinjak 4 tahun. Tuh, dilajari nininya membaca Bismillahirrahmanirrahim. Gara-gara dilajari bismillah, membaca alhamdulillah, diskon 50%. Memasuki tahun yang ketiga setelah itu, kira-kira anak tadi umur 7 tahun, bisa sudahnya membaca Iqra, bahkan tamat, diskon pulang 50% menjadi 250 cambukan aja lagi setiap harinya. Ditanya pulang, kenapa didiskon pulang? Tuh, anak pian sudah bisa membaca Quran. Sehingga engkau, kalian didiskon berdua. Wow, amazing. Kemudian memasuki tahun yang umur anak tadi ke-10, harata yang kedua orang tuanya kada lagi disiksa oleh Allah, sehingga apa? Himung berdua. Kenapa kami sudah dibebaskan dari siksaan? Tuh, Allah malu. Anakmu sekarang pandai mengaji, pintar membaca Quran, setiap hari membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Masa anaknya menyebutkan Allah Maha Pengasih Penyayang, sedangkan orang tuanya masih diazab oleh Allah. Sehingga gara-gara anak tadi dapat syafaat kedua orang tuanya. Wow, amazing. Alhamdulillah. Nah, seperti itulah seharusnya. Jangan sampai nang kaya, ya Allah, ada jua nih kisah lah, belajar Quran kada, kemudian belajar yang lainnya kada jua. Pokoknya asal jadi ja. Kisahnya nih kalau kada salah waktu 17 Agustus jar. Tahu am tahun berapa kah? Lomba benyalam. Tahu ai lo lomba benyalam? Pertama, babuhan Pakauman sekali benyalam, wah, belawasan 5 menit hanyar timbul. Wah, luar biasa. Sekalinya kada mau kalah, babuhan Sungai Lulut umpat jua sekali benyalam. Tahan 10 menit hanyar timbul. Terakhir, babuhan Kelayan sekali benyalam, 5 tahan, 10 tahan, 15 sampai 20 menit. Oi, menang sudah ikam nya. Lakasi timbul, haro kada timbul-timbul sampai setengah jam. Lalu dibangkitakan urang, sakalinya mati. Ya Allah. Imbah tu tangannya pina baganggam, lalu dibujuri buhannya tangannya tadi, sakalinya ada tulisan, "Biar mati asal menang." Ya Allah, kada pintar lalu ngini jar. Nah, hadiahnya apa? Es jus ya. Ya Allah, nasib aja lagi. Nah, ada pintar lalu. Makanya kita harus lajari anak kita 3 menit lagi. Itu harus sesuai waktunya. Ini kurang 3 menit kena nggak bisa dipotong tuan rumah ya. Nya labihan kada apa-apa ya kalau sedikit dah labihan. Nah, yang 3 menit apa yang paling penting? Yaitu nih tuan rumah bagusnya maadakan maulid. Supaya apa? Tumbuh kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dahulu pian ada jua kisah kakanakan nih. Seberataan kakawannya hafal sudah baca Alam Tara Kai. Inya aja kada hafal, padahal sudah kelas 3 SMP. Ikam kenapa kada hafal? Ma ai, otak ulun ni ustaz ai buntu banar. Masa ikam kada hafal? Tuh, kakanakan kelas 3 SD aja hafal, TK aja hafal. Inggih, ulun hafal ai tapi saayat ja. Sudah saayat barang. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka dikit. Jos jar. Astaga, jar kenapa tak ka situ? Oh, sakali diteliti mama abahnya aliran dangdut mania. Mamanya karaokean jam 12 malam, kelakuan si kucing garong, maka meknya nyaring banar sampai ke Halabiu. Ya Allah, pantas ai anaknya nih haro Alam Tara Kai aja menjadi dangdut mania. Nah, kenapa? Mama abahnya. Makanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bujur jar sidin, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan suci. Bahkan orang kafir sendiri pun kalau anak tadi meninggal sebelum balig masuk surganya. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Tasarah kedua orang tuanya aja handak dijadikannya apa? Nasrani, Majusi, Yahudi, tasarah anaknya aja. Anaknya disekolahkan, misalkan jadi pejabat, jadi pejabat. Anaknya disekolahkan ke pesantren, jurusan ulama, niscaya jadi ulama. Anaknya disekolahkan menjadi, rencana akan menjadi babuhan apa yo, preman, mau jadi preman. Di mana? Dibiarakan anaknya keluyuran malam. Ulun rancak banar bulik malam, ya Allah, babinian umur kelas 6 SD itu nah keluyuran inya lawan babuhan kakanakan plastik. Jar ulun ngini anak manusia kah, anak kardus kah? Kadida kah kuitannya yang menjagai? Asa miris hati ini nah, sedih tu nah. Malam tadi jua lakiannya sing hibakan 30 kendaraan, biniannya seekong, maka bungas banar. Kada harapan jar ulun ngini menikah. Ni anak siapa yang babinian ini nah? Maka lelakian ni ya kalau hati-hati banar. Tapi untung sidin ni anak lakian berataan. Nah, anak sidin ni babinian berataan. Iya kah, Sat? Oh, saikung lakian lah. Berhasil jua lah. Alhamdulillah. Ini ada di pesantren tuh, pian. Kami nih, Pak, ya, sama nih. Babuhan Perancis. Pekapuran Raya, Komplek Istiqomah. Kalau ulun ni aslinya sebenarnya urang Banjar, cuma lahir di Tarim. Tahulah pian Tarim? Taluk Tiram. Sekolah di Perancis, kemudian begawi di Jerman. Tahulah Jerman? Jajaran pakauman. Yang kedua, begawi di Jepang, jajaran pamangkih. Nah, semalam ulun ceramah di Korea, Komplek Griya Permata. Sebelumnya pernah jua ulun diundang di Turki, Tungkaran belok kiri. Pernah jua ulun undangan di Kanada, Kandangan Dalam. Walaupun ulun urang Banjar, mama ulun tuh aslinya Blasteran. Kalau mama tuh aslinya Amsterdam. Amuntai terus ke dalam. Kalau abah Swedia, sekitar wilayah Alabiu. Walaupun ulun ni sebenarnya rumahnya di Pakapuran, aslinya rumah ulun tuh bukan di Pakapuran, tapi di Brunei Darussalam. Di mana? Belakang rumah Junai, masuk ke dalam. Demikian sekilas info. Tikas mana tadi kisahnya? Wah, habis tuh waktunya nah. Semenit dah. Terakhir tadi kisah apa? Sama punya nih, kada ingat jua. Pina iya aja pang perhatikan. Kelaparan jua nya. Ah, sudah, harus lagi dikisahkan, habis dah waktunya. Ah, kada kawa ya kalau kontraknya sampai jam 10. Amunnya handak mundang basah kena. Kita nih banyak sebenarnya lagi modal gitu nah. Cuma dibatasi itu benar ai. Dikiranya ustadz nih kada tahan kah? Wih, tahan 2 jam, 3 jam. Wah, tegak tahan. Jangan diremehkan lah. Nah, demikian yang ulun sampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Bolehlah bepantun? Bu, bolehlah bepantun? Ini gasan pian, Bu, nah. Anak katak dimakan itik. Cakep tuh. Anak katak dimakan itik. Amunnya ada nasi kotak, tolong buatakan dalam plastik. Kode sudah. Ambil barakat ya. Kalau terakhir, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, tolong jangan laporakan lawan polisi. Kasihan anak bini ulun mahadangi. Terima kasih atas undangannya. Kemudian mohon maaf kalau ada kesalahan. Wal afu minkum. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.